Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. This is DJ Mutati exclusive. Savage. So good afternoon. What's the time now in Zambia? This is okay. Anyway, good afternoon. You know, I've just read an article written by Mao Zamba, where she's absorbing, you know, or rather canonizing Sylvia Masebo. She's basically canonizing, he's basically canonizing Sylvia Masebo to say Masebo is a patriot, Masebo is not corrupt. Mao Sampa, Mao Sampa, Mao Sampa munyina tekanya, aratekanya Mao Sampa. Ninjishiba ifintu tafili bwino kuli iwe, eh? Things are not okay for you. And you know, you are trying to put a, you, somehow to find where you can hold. You are trying to find where you can hold. I cannot talk much, but you know, you want to go back where you came from, okay? But I want to tell you that Mao Sampa, iwe tapali chove na ba UPND. Tapali chove na ba UPND munyina tapali chove. We tontonkane no kuwelela kunuma kwati ni mukalo oti ukulolesha kunuma. Iwole mwana kwati limbi nga wawekela kuli ba UPND kuti bakulolesha. Tabaka kulolesha ba UPND na chipwa iwe. Iwe na umyanga kukaboyo na chipwa. So nangu bamyangesha nuti bootlicking, no matter how much you bootlick them, you can say all sorts of nice things. UPND will never look at you. Forget about UPND. You are UPND na chipwa, na chipwa. So na kupapata munyina. Think very carefully about the route that you want to take. Think very, very carefully, because walaisanga pambiribiri, walaisanga pambiribiri. Look at the situation. Look at where you are. You know the PF that you are talking about. PF is no longer yours. PF na wapoka ba UPND. Ba UPND eba kupele PF. Ba UPND bakupela PF. Unfortunately, certain things did not go right. As usual, ba UPND tabasunga bantu. They failed to look after you. They even failed to look after the people that were helping you. Like abena uyu ground abosa bosa fye kwati nyimbo aboso kwa aboso kwa aboso kwa aboso ku. I mean mulandu wansala. So they didn't look after you, and of course we tried to engage you, and I think we tried to speak reason to you. And what you did to go back to PF, to go back to Edgar Lungu, I think it's the best decision. Now that certain things don't seem right, I can assure you that going back to the UPND is not a solution. You would rather have those issues resolved. Ninshwa kulutuma glitches tumo tumo utule utuleisa in between, you know, the discussions that has been going on. But I can assure you that you would rather engage in those discussions and resolve things with PF than going back to UPND. Because ku UPND tapali chove mune, tapali chove. No matter ukamyanga na pafiko. Nangu kamyange pafiko pala pene pafiko wayapishapo lulimi pya tabakakuloleshe. So nakupapata munyina, munyina iwe, you are my brother, nakupapata, don't make a mistake whereby at the end of the day you'll be nowhere. Don't make a mistake that at the end of the day you'll be nowhere. Because if you mess up completely with the PF and the Edgar Lungu, that's it. I can assure you, UPND tapayoko idea. Edgar Lungu has life. Edgar Lungu has life. And his life is not dependent on me, is not dependent on you, is not dependent on whatever, whatever. Edgar Lungu is a brand. Edgar Lungu, if he wants, right now, he can decide to form a political party. Edgar Lungu can decide to form a political party, and that party will have life. Edgar Lungu can decide to get any political party. Nangu party yandi kuti nampera Edgar Lungu. Lelo ndingafe kumpera Edgar Lungu EEP. Edgar, PF EEP will be a big party because of Edgar Lungu. Edgar Lungu is a brand. He doesn't need any of us. Edgar Lungu can even stand as an independent presidential candidate. The constitution does allow a person to contest as an independent candidate. So bonse mweba lelanda shani shani uko ningumfana ba uka balelanda whatever whatever, muleishupa fe. Edgar Lungu is a brand. Edgar Lungu can stand as an independent presidential candidate. So nangu yo ine Miles wimona kwati Edgar Lungu can kneel before you. He doesn't need you. He's a brand. He has people. People will follow him. Apali ponse fye, they will follow him. Even as an independent candidate, they will follow him. So mune Miles apa nipala beba ati ubwali bwa mbusa wakulya ukampwike nga taubuchenjerera obumu tawabulye Mao samba wala isanga panse ero ukachula muno. I had to say this because when I've just read this article, I'm going back to my new place. You know, I've just arrived, so now I'm being taken and namona fe this article mwandi Miles na papa tondo nkata bwino mwandi wala chula mne wala chula ba UPND iye mona fo wababombele But you helped them to neutralize PF. PF mwaliyo naula na ba UPND wall. But what did they do for you? Nomba pa mwafipenya kono kufipenya. Ero mune munati mwalabwekera kuna nkane kuli ba UPND atwala milolesha. Iye mubepere Mao sampana kupapata tontonka nyabwino bwino sana. Ne Sylvia Masebo au addressa na Hakainde Hichilema, I will address them tomorrow. Therefore, Avenge and Tusheko, I want to rest a bit, and then tomorrow I will engage all of you on these issues. So, for the meantime, bye for now. Tukalanda ko mailo mailo, I'll be talking at 12 hours. I'll be talking at 12 hours. For now, have a good afternoon, Vane. Mule mpepela kofeda fini. God bless. Bye. More news to come, my lovely viewers. Make sure you subscribe to this channel by hitting the red subscribe button down below, and also turn on the bell icon to join the notification squad. For now, I'm out. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go. Audio.